Mas la na fundu N ten orgulhu. Ora viva pesual, ora viva, mo ki nhor sta? Nada ka buli, N ta spera ma nhor sta dretu. Novidadi ki N ta traze nhos oji bu ka pode perde. Pur isu, ba ta dexa gostu i partisipa na kumentariu, ok? Pamodi bu sta na novidadi kriolu. Pa kumesa N ta traze-u un di kes midjor sifr di rap kriolu, rap kauverdianu ki bu ta obi es anu. Izatamenti, é nha opinion. I motivu ki N ta fla ma é midjor é pamodi e tene un ritmu ben kabuverdianu. Izatamenti, fuzon, rap, batuku. Ka ten midjor. Izatamenti. Ka ten midjor pa ora ki nu ta fala di batuku ten kel parti di finason ki pa mi é rap. I ten un joven kabuverdianu ki fla ma rap surji na Kabu Verdi. Fika atentu pamodi N ta traze-u un vídiu undi ki el ta faze es dizabafu i el ta fla un motivu. Bon, voltandu a Cipher, N sa ta fala nhos di múzika Ka Ta Kusta Nada, kriadu i interpretadu pa Kumba Cabral, ZMC, Mister K, Billy, Ivanilson, Fabi Sos, Samu Projeto, DN, RDG, Like Boss, Nene Projeto, Rony Real i na instrumental es konta ku Bozin Beats. Bon, dja nhos sabe, kel-li é apenas un chamamentu ki dipôs pa nhos ba konxe es trabadju, pa nhos sabe ma na Novidadi Kriolu N ta traze nhos sugundus di lansamentus pa fika nhos ku gostu di ba konsumi-l más. I kel-li é un di kes projetu ki nhos ten ki konsumi na nha opinion, ka un projetu ki ta rizulta di un projetu grandi, un enkontru undi ki es ta sosializa sobri rap, hip hop no seu todo, un projetu inisial pa Kumba Cabral, Gada Lomba, Batchart, Princezito i ki foi kordenadu pa Redi Wilson Lima. Rika ka ken ki más ten, é kel ki ménus meste. Pobre ka ken ki ka ten, é kel laskadu ki ka ta parti. I falandu en sifra, gosi N ta traze nhos un union. Union di rappers di Santiagu i São Vicente. Pa nhos odja modi ki kuzas mistura, modi ki ta da sabi. I es projetu ka ta fika pa tras na rikizitu ben feitu. E ta konta ku Loyal Tiger, Mister Height, Venas Mandiba, Mayou i Ziadi. Nomi di múzika é 777, ki sigundu es ta sinbuliza boa sorti. Nhos fika ku un txerinhu. Uh, skreve madrugada na house shoe Baby nice, mal é um ice cube Malta curte engaxe pa maneira ku descrevem as linhas Moça um B da high school Hip hop é que trazem a disciplina Alcabe da sistema educativo Ki dja djunta tanbê na un projetu muzikal é artistas di zona norti di ilha di Santiagu. Rapaz ki sta na diáspora go. N sa ta fala nhos di Leno Beats. Ya, foi Leno Beats ki konvida kel malta li a partisipa na múzika Na Zona, ki ta konta ku Augusto Silva, Hurricane Lion, Mural Valete i G Indiferenti. Videoclip di tema dja sa ta roda na YouTube i sa ta kai au gostu di públiku. Txeka un txerinhu dipôs ba panha-l. Petxa fla ma últimu bês ki e obi bon track foi di un palhasu ki ben ku bon swag. Di ken ki sa ta fala? Klaru ki é di Wise Henrique. I es tema txoma Xan Fla-s. Txeka un txerinhu. Bon pessoal, N ta spera ma nhos kurti di novidadi ki N traze nhos li. I na komentariu N ta kre pa nhos dexa nhos opinion i nhos fala ki mas sifra kriolu ki nhos ta konsidera Top ki é pa N traze nhos li. Ken sabe un seleson di sifra ki foi lansadu ki é popular na nhos opinion ou ki debe ser kunxedu. Ka dja N odja un X akredita N ta ben traze-l na prósimus vídius. Nhos fika ligadu. One love.